Noardske folk, mar dan yn de stêd Ljouwert. No ha ik dy frege om in maklike opdracht, want de lêste tiid ha ik nochal wat muoite om wat te finen. En dan kiesto de snelste fûgel dy't der sa'n bytsje is út en ek noch yn de stêd. Ja, mar it is wol in hiele grutte fûgel, dus dat skeelt. Hast net in hekel oan my ofsa? Dat soe samar wêze kinne. Ik sil in poging dwaan, mar de stêd liket net it meast foar de hân lizzende biotoop om fûgels te sykjen. Wêrom soe it yn dit gefal soe it wol kinne? Sjoch, hy sit, simmers sit er sowieso al te brieden yn nistkast oan in heech kantoargebou. Mar winterdeis is er hjir ek. En ik soe it yn de hichte sykje. Want fanút de hichte dêr falt er ek syn proai oan. Fret er hjir ek? Is der ek in proai hjir dêr't je fan sizze kinne, as je dy fine, dan ha je kâns dat de Noardske folk ek yn de buert is? Nee, de Noardske folk út de stêd wei, dy giet yn it bûtengebiet om syn fretten. Dat hellet er op, dat jaget er dêr en dan giet er mei nei syn sliepplak en dêr puzelt er it lekker op. It fielt wat nuver om dit sa op strjitte te dwaan, mar ik bin ien fan de lokaasjes hjirre. Ik ha de nestkast ha ik fûn dêr't se normaal sprutsen fansels yn de maaitiid yn briede. It is noch gjin maaitiid, mar der is in kâns dat se hjir ek yn dizze tiid fan it jier noch te finen binne. Mar net no. Hjir boppe my, dêr soe der dus ien sitte kinne. Fan de iene kant ha ik gjin ien fine kind. Ik rin no even in stikje fierder yn de hoop dat op de oare kant fan dizze toer dat der dochs noch in Noardske falk te finen is. Sovon mei Jelle Bosma. Jelle mei Remco de Vries. Binne der ek noch reedlik resinte waarnimmings fan dizze fûgels yn de stêd? Want op waarnimming.nl kin ik sowieso neat fine. Nee, hè? Nee. No, ja, dan makkest de measte kâns tink ik op by de Bonifatiustoer. Ja, ha ik in pear wiken lyn ha ik him dêr noch sjoen. Dit bonkje, dat ha ik krekt hjir by tsjerke fûn. No binne bonkjes by tsjerke binne net alhiel ûngewoan, mar yn dit gefal soe it dus om proairesten gean kinne fan de Noardske falk. En folle tichter by dy fûgel kom ik blykber net hjoed. Dus hjirby in bonkje. Sjonge. En dat bonkje dat wol no sizze dat dit de proairesten binne fan de slechtvalk, de Noardske falk dy't op de Bonifatiustoer siet. Bist wat tefreden mei my? No, hast sjen litten datst echt flink aktyf oan de gong west hast. Do hast it plak fûn wêrfan ik tocht dat it der sitte moast. Dus ja. Gelokkich, ik kin troch. Op nei de folgjende ôflevering.